Meri tabi basa ngagai semua bala kita ke seruran begulai kami ba Iban. Dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Enam, 14 bulan 11 begulai enggau aku Sami Ipat. Sarawak sehari tu bisi empat iti kes positif COVID-19 kalai semua kes tu ditemu ba pelilih menua Kuching. Tu ngujungka semua kes positif COVID-19 udah nambah ngagai 1,036 iti kes. Nadai kes kluster ke baru ditemu sehari tu, lalu enam iti kluster ke bukai ti bisi ba Sarawak mengkang aktif baka kluster Jalai Apple enggau kluster Wisma Seberkas sereta kluster Green Hill di Kuching. Pelilih menua Kuching mengkang zon mirah ba pemayuh kes ti berampit dalam menua tu empu iya nya 126 iti kes dalam timpuh 14 hari ke udah lalu ba pelilih menua Miri, Lundu enggau Lawas mengkang ba status zon kuning. Orang ti kala datai ba kedai tauka endur ti kala bisi nyadi kes positif COVID-19 dilalau tau datai nganyuh diri beperesa pengerai nyema enda nyamai ati. Direktor Opis Pengerai Sarawak Doktor Chin Zin Hing madahka nyema orang nya kala datai ngagai palan ti kala endur positif kes berampit, kalai orang ti datai ngagai endur nya mega endang disadang tau kena rampit COVID-19. Ba sebengkah penerang mega, Doktor Chin ngelalau mensia mayuh ngambika meresa pengerai diri dalam timpuh 14 hari udah bekau kala datai ngagai endur ti kala bisi ditemu kes positif COVID-19. Iya mega ngasuh orang nya patut terus berubat nyema bisi ngasaika diri bisi enda nyamai pengerai laban tebal agi orang ti kena penyakit COVID-19 kalai sida semina sakit mimit aja lalu bisi mega ditemu gerai suman baka ke nadai utai ngawa. Bisi sekeda orang ti mai igi penyakit tu nadai renga pedera lalu bisi mega sekeda orang semina chiri birit, engkual tauka mutah aja. Doktor Chin madahka tu nyangka tanda penyakit iri aja tang tau ngeruga pengerai nyema bisi orang tuai ti bela diau ba rumah nya. Mensia mayuh mega dipinta madah ngagai lutur ti merubat ba endur ti kala ditengah ba kes ti kala dipansa bisi positif COVID-19 laban penerang ke bansa tu endang sigi beguna bendar. Ba tu mega Doktor Chin meri terima kasih ngagai orang ti bempu kedai ti bisi meri penerang pasal pengelekai COVID-19. Direktor Opis Pengerai tu mega madahka pemayuh kes COVID-19 nyau majak nambah kenyau tiga minggu tu ke udah lalu mayuh pe tempat ba Kuching bisi dikusung orang ti positif COVID-19 udah bekau ti bisi tanda igi penyakit nya. Polis Pelilih Menua Kuching bisi ngatur 10 bengkah pengawa ngempang jalai berindik ari atur mindah betagang ti belebas PKPB ba pengelama 14 hari berengkah 9 ari bulan 11 tu tadi dikena ngemataka orang ti tama enggau pansut ari Pelilih Menua Kuching ketegal kes COVID-19 ti nyau majak nambah. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madahka berengkah ari 9 ari bulan 11 Nyentuk ke sehari kemari, bisi 136 buah kerita udah diasuh nikal pulai baru ketegal ti nadai ngembuan pemendar tauka permit meraka pelilih menua PKPB ari opis polis. Datuk Aidi Ismail mega madahka Polis Pelilih Menua Kuching bisi nerima 6,279 iti permit mindah lalu ari semua nya semina 6,245 iti udah dikemendarka naka sehari kemari. Ba sepemanjai pengawa atur ngempang jalai sekumbang lima hari tu ke udah, polis mega udah meresa 41,677 buah kerita lalu naka ke diatu nadai siku orang udah kena tinggang ukum. Iya mansutka penerang tu udah bekau ti ditanya pengarang berita RTM, Kuching, bekaul enggau berita ti pemadu baru pasal pengawa ti ngempang jalai ti diatur ba pelilih menua Kuching. Bela bisi diatur bala raban polis dalam timpuh PKPB tu iya nya meresa enggau ngenyit 174 buah kedai ba pelilih menua Kuching. Datuk ID mega ngelalau mensia mayuh ngambika enda mindah ke bukai nyema nadai pengawa ti berat lalu nyema enda tau enda pansut anang ingat semampai belalau ke SOP ti udah ditetap ngambika ulih dikena munaska pengelekai COVID-19. Nyau deka manggai setaun menua kitai chukup irau sereta nangi ketegal pengelekai COVID-19 ti lalu bedau pukas nyentuk ke diatu. Diatu menua kitai mega nyau regau ketegal penusah bah ti disadang tau nyadi sebarang maya bepun ari monsun timur laut ti nyadi berengkah dalam bulan 11 tu nyentuk ngagai bulan 3 taun baru tu ila. Penusah bah ti bepun ari ribut monsun timur laut ukai semina tau ngerusak reta tengkira aja tang mega tau ngasuh badi sereta mutuska arus penyambung enggau jalai. Nya kebuah Opis Bomba JPBN Sarawak enggau naka alah besedia ngelanggur atur pengawa napi penusah tu. So dalam Jabatan Bomba ni, SOP yang kita ada adalah. Melebih daripada apa yang SOP yang ada. Sebab bila kita menyelamatkan nyawa kita tidak mengambil kira keselamatan yang diselamat tetapi anggota yang menyelamat. Sebab ini penting. Dalam Latih tu endang berat katur ti bidup kurang napi penusah ti nyadi ba ai sebarang maya. Atur ti ngesah penusah baik endang beguna bendar ngambi kena puntan lebuh maya ngidup ngau nyelamat ke mensia. Kru berita RTM ti bisi sama bela ngau ngulu latih bomba ti diatur ba kanan tasik Pulau Satang lebih kurang 30 minit penyauh ari Sentubung bela ngasai serta ulih berati ke diri empu bekeni ku atur nyelamat atau penghidup kurang lebuh maya kena penusah ba ai. Operasi itu mega diatur ba serata menua Sarawak ti dipasuk 189 iku bala kaban bomba ari 34 buah balai bomba. Sebab kita pilih tadi sungai dari sungai rombongan dan juga sungai-sungai yang biasa berlakunya banjir besar ni akan kita buat ujian lah. Tang latih ke tahun tu nyelai mimit laban nyaka takah penyauh ngau pangan diri. Tajapan Standard Operation Procedure SOP Palan Nur Ngenduh bisi dilanggur ari agensi penyangga penusah menua NADMA tang pengirawati endang tetap biasai ke semua orang. Mun pindah, katalah pindah, kita nak menyelesaikan masalah banjir tapi timbul masalah COVID lagi. Perlu penjarakan sosial. Jadi dewan contohnya muat dalam satu seorang terpaksa dikurangkan kepada 50 orang. Tajak pan bekenya langgur ti udah digagak nang ia kemadu manah dikena nentu ke mensia mayuh ndak kena rampit penyakit serta boleh dipindah ke ngau likun nitih ke SOP ti udah diletak. Nembiak Sarawak dia tu diberi peluang masuk pengawal politik ba sita Kaunsil Negeri Adun Murum. Kennedy Chukpai Ugun madah kegenap ikut Nembiak Sarawak ti udah manggai 18 tahun umur mega dan berkuasa oleh ngubah undang-undang nyemak dipilih jadi pengari rakyat. Tu berpun hari pemendar perambu undang-undang RUU ti udah diubah bab perkara 16 Perlembagaan Negeri Sarawak kalai rakyat Sarawak ti udah manggai 18 tahun umur dia tu oleh ngundi lalu tahu dipilih jadi kaban Kaunsil Negeri Adun enti dibanding ke sebedau tu semina ba umur ke udah manggai 21 tahun. Bak tu mega yang ngarap ke semua orang merti ke ubah undang-undang tu ti semina netap ke semina peranak asal Sarawak atau ke rakyat Sarawak tiada bak menua Sarawak lalu mega indai tau ke apai sedaya rakyat Sarawak ti tau berdiri minta pilih jadi kaban Kaunsil Negeri Adun. Warga negara yang dilahirkan di negeri Sarawak yang ibu bapa atau seorang daripada mereka yang dilahirkan di negeri ini dan lazimnya tinggal di negeri ini. Ia madah kediri bisik pengirau ati bak bala parti penyakal ti berbelit serta bersakal ke penerang pasal ubah tu ti ulih ngeruka penemu runding rakyat. Jabatan Hak Ehwal Veteran JHEB Angkatan Tentera Malaysia ATM Pampang Sarawak seruran ngemata ke pengelantang bala veteran ngau balu Raban Sedadu ti tusah ketegal pengelekai COVID-19. Tulung ke serak tu diatur ba Kampung Haji Baki Kuching ba orang ti diau ba tumpuk pendiaunya nyengkaum veteran sedadu ti di kuarantin ba atur mindah betagang ti diterit kagi PKPD COVID-19. Tulung ke serak tu diberi ngagai 35 ikut veteran ngau bala sedadu ba tumpuk pendiaunya ti diberi barang pemakai ti diguna ninting hari. Pemberi tu disuak ke Direktor JHEB ATM Pampang Sarawak, Major Pahot Jol. Ba pengawak tu mega sidak ke belak bisi datai ianya pengulu ngau Ketua Kampung Haji Baki Empu kalai Major Pahot Jol mega bisi berandau nanya kerita bala veteran ngau bala sedadu ba menuanya. Pandemik COVID-19 ngujung ke orang siku-siku patut nguna pengelandik ngau ngambil peluang ke bisi dikena ngigak penatai pemisi bau pengawak dagang. Perkara tu diperhati ke mayang atur program Kus Asas Keusahawanan Alaf 2 di diatur Opis Pemansang Raban Bangsa Kemas Limbang ke dipasuk 30 ekor orang dagang mit ngau jelan pemesai. Kos tu dikena mantai ke asas berdagang ngau guna berjual cara sah serta dikena nambah ke penemu bab perkara dagang. Di randau pengarang berita, bala sidak ke masuk kos tu meri penemu ke positif udah ti masuk kosnya. Sedikit sebanyak saya dapat menambahkan ilmu pengetahuan saya dalam bidang jahitan dan pihak kemas pun ada memberi saya bantuan dari segi barang-barang anu lah, apa mesin jahit, meja. Syukurlah, syukur alhamdulillah. Menambah lagi keyakinan untuk membuat bisnes semakin tinggi lah. Kira macam. Terbuka minda lebih lah untuk menguruskan bisnes tu lebih bagus. Macam tu lah. Tahu hala tuju. Program siri keterubah sepengelama 2 hari nya diatur ba Dewan Bunga Raya Limbang. Dua iku nembiak bansa India ti belajar ba Politeknik Mukah bisi nerima pemeri beserimbai ngau ngintu pengerami Hari Deepavali ti diintu sehari tu tadi. Seduai iya enda ulih mulai kediri pemisi ke Selangor ngau Johor ketegal pandemik COVID-19. Nembiak dua iku tu iya nya Minakah anak perempuan Ravi ngau Loshini anak perempuan Chandran ti ngambi pelajar pengawa dagang ba Politeknik Mukah. Pemeri tu disuak ke Kepala Opis Pekara Nembiak ngau Pemansang Pelajar Awang Anwar Awang Mansur. Berita tadi ngujung ke Iban kita ke lemai tu terus nyaga diri empu titih ke SOP dikena nagang pengelekai penyakit COVID-19. Ngau tu aku Sami Ipat madah ke diri mupuk dulu.